Ja, nemzavet vont ar goulenn ivez. Ja. Bah, penaos, kever statut d'Ariez eno e officiel. An manne ket, an Euriez officiel e ar galleg. Déjà, j'en traoù. Met ouzhpenn da se kembre ve rediet kembreg ar skol. Ar skol publik la ran. Skol prevez pe skol ne ket redi, met dre vras ve rediet ar kembreg ar skol wit kizdikad an holl vugale d'an oad yaouankan da gaout d'an nebeutañ un tañva d'Ariez a war lec'h ivez ve kever pannelladur, pannelloù ve gwelet peplec'h en kembreg. An ti post zo pep en kembreg ivez. Wid para zo c'hoazh ya wid da skouer an eil-tiez, ma welet an holl war parei an eil-tiez. Eil-tiez pa ve un den eus un ti ha neus un eil ti. Eil-tiez. Aliester eil-tiez, eil-ti. Penaos eno n'un ivez me'm eus kudenn wid amañ kever tud ar vro n'allon ket prenañ un ti peogwir e reger hag e tud pinvidik deus Londrez o tont da prenañ o eil-tiez pe o trede pe o pevare c'hoazh. Ha tud ar vro zo koc'h lec'h on ni bevañ e er vro, koc'h. Hag an dibab zo bet graet n'eus kem ma bet graet e kerdis ur misto d'am soñj a oa kadoriadez kevredigezh kemdez a Saliaiz o kontañ diwar-benn an dra-se ha n'en grit manifestadegoù e leizh gant penaos ur pezhmel skritel hag e oa nid eo Kemri ar Rouerz, n'eo ket Kemre da Werzhañ. Zo gwir, peus zo bet kavet nebeut ivez gant dispar e Breizh hag eno zo bern tud o vont da manifesti pe o vont da war menezioù pe war lec'hioù arouezius Kembre evel Trewerin. Trewerin a zo ur geriadenn a zo bet beuzet evit ar blavedoù pevar-ugent am soñj, pe dek ha tri ugent, beuzet eo bet ur geriadenn Trewerin evit krouiñ ur stank dour evit pourvezidour da Liverpool. Da lâret bet distrujet tiez feurm, skolioù, un ti post, evit Liverpool. Ha se an dud hiziv an deiz ar yaouank a gompren hag a oar ivez istor ar pezh zo bet gouzanvet gant o zud-kozh hag gant ar gerenn en bet desket-se er skol. Da lâret n'eo ket istor brozoz met istor Kembre dreist-holl. Ha se em skuizh eus an dra-se hag reont da skouer da manifesti pe d'ar traoù arouezius e Trewerin da skouer hag stankañ ivez an niver a Airbnb ve graet war en eil-tiez da skouer lakaat ur vevenn an dra-se. Ma vefe ket kement a dud o tont deus lec'hioù all da gemer an tiez c'hellfe bezañ da re yaouank o klask. Petra ? Ar gouarnamant veo harpañ kevredigezoù Kembre hag ar sened, ar parlament ivez veo penaos o skrivañ doare penaos da lâret-se doare politikerezh lezenekad un tamm ar fed vefe lakaet bevennoù avad da werzh an tiez war medoù Kembre. Ma jomfe me'm eus tra evit tud ar vro. N'eo ket harzhet an dud betek re, met lakaet ur vevenn da gentañ skoullat un tamm ar jeu. Ha kever treuzkas Ariez ivez gav din eo bet treuzkaset mat Ariez e Kembre blant ma oa c'hwewel petra eo marteze aistez-vot zo ur gwel ve bebla eno evit reiñ prizioù evit barzhet ar bloaz. An Erin Karadag hag a zo an teur deus Breizh an teur deus Brugembre na bet ar priz-se soñj pe goulz hag dre-se ve entonnet ar re yaouank da gemer-perzh ar genstribadeg hag a zo me gavet din ur c'hant ar bobl ma peus c'hant. Ma meus klevet kozh eus an dra-se pa vont eno a-benn ar fin eo un dra bras-divent a zo vel war-me ket an erer kozh met un dra hag a vod ur bern
Kemregarien. Ah non, Kemregarien ye. Hag Gavdin, personnel, zo Berntud Yawang mené d'ascrivant barzonegou ye, wit kemerpers, da la rede zo an doare truskas yez ye, dre famille, pugur pavezer o skrivant barzoneg benag, roulenez gant da datkoz, gant da vant goz, gant tud ar vro, peseur moutre, elfen la red, doare skeudenus ma zonj e germanger, a se ya da mjonge bet truskaset ye kalzig a mire da implij ar yez dre ar gwelze, a e Breizh ebe miret ar festounoz, se zo un dra bennak, ne goude implij ar yezh ar festounoz, kal bezañ, mais ne ket pal pennañ ken nebeud ar festounoz. Met gwele trekaltiek an oriant da skouer, donc ema hor bet deja, eno, en oriant, ba kaver plas ar brezhoneg, ou même eus ket bet gwelet kemese. Dañsou zo, e trekaltiek eo, ar zeblant, mais brezhoneg, ah, non. Ah, setud kembre blij deo gwelet trekaltiek an oriant, mais parce ket meus displegandek kaver yezh ne ket pep gwellañ. Mais bon, kasket ve penaos rai kentelioù brezhoneg war ar prim ivez d'an dud a teud ar gwell, oui. Kizidikaat an dud, mais